Oh, ve mi ca che o soi! Ce biel no isal cjapâ sù lis verduris che si à semenât vie pe Vierte e pal Istât. Achì sul plet, clamât ancje jeche o strop, a vignaran fûr une sdrume. Ma no dutis intune volte, parcè che ogni verdure e à i siei ritmis e i siei ciclis. O vês di savê che tai orts dal Friûl no cressin nome tomâts e patatis, a son verduris che nome la nestre tiere furlane nus torne indaûr. Vignîso cun me a viodi cualchidune? Anìn a scuvierzi cuatri fameis di verduris furlanis, tacant de famee des Liliaceis. Di cheste famee a fasin part la civole e l'ai. E di sigûr i savarês che in Friûl i vin dôs cualitâts ecezionâls di dutis dôs. La civole rose di Cjavàs e je cetant dolce e pôc picante. Traplantade intai orts ai prins dîs di Març, e ven cjapade sù a la fin de Istât e, dispunude in trecis, si le ripon intal sut dai solârs. Ma savêso ce che a jerin lis rivindiculis des samences? A Cjistelgnûf a jerin clamadis cussì lis feminis che a viodevin propite de produzion des samences di cheste civole. Vevio dit ai? Sì, ma no ai comun. L'ai di Resie al cres nome intes frazions dal comun di Resie e al ven coltivât fin a 1000 metris di altitudin. Dal ai di Resie si mangje dut, ancje la prime menade che e ven clamade uorê. Si le taie cuant che e rive a 3 centimetris, parcè che la plante e deventi plui fuarte, e si le met inte salate. L'ai di Resie si lu cjape sù in Avost e ancje chest, dispunût in trecis che si clamin chite, si lu ten di cont intai toblâts o sot des tieges. Passìn cumò a une altre famee, chê des Fabaceae. Culì o cjatìn dôs cualitâts furlanis, alc e ce. La prime, il fasoli antîc di San Cuarin, che al ven coltivât nome in chê zone dal Friûl ocidentâl. La sô lavorazion e je mo come chê di une volte, si lu cjape sù intal mês di Lui disvinidrint la plante. I cosui a vegnin lassâts intal viert e, une volte secjâts, a vegnin pestâts cuntun baston par fâ vignî fûr i fasoi. Un tic violent, ma eficaç. La seconde, la fave di Sauris, si le cjate nome li, e cuant che la plante e je madure e rive cuasi fin ca. Par coltivâle a Sauris si son inventâts un implant particolâr, a metin un pâl ca, un altri achì, e lis plantis intal mieç. E po une rêt, cussì lis plantis che a cressin a van sù e a àn simpri la poie che ur covente. Fin al secul passât la fave di Sauris e jere l'unic lium coltivât intal so teritori. Ma cumò disìn maman a lis favis e nin a cjatâ lis patatis, o ben la famee des Solanaceae. Cualis patatis furlanis us vegnino tal cjâf? Brâfs, di sigûr chês di Ribis e Godie, ma vuê jo us pandarai di une altre cualitât, pôc innomenade. Lis patatis coionariis. Sì, si clamin propite cussì. A son piçulis piçulis, lungjes e un tic stuartis. Si cjatin intal Friûl de Alte, intal Friûl ocidentâl e in chel orientâl, de planure fin ai 1000 metris. La tradizion e vûl che si semenin inte dì di San Josef, ai 19 di Març. Si lis cjapin sù di metât di Lui in planure fin a metât di Avost in mont. No menin tant, ma a son dut câs une des patatis furlanis plui bunis che i vin. Cumò o sierìn cu la famee che salacor e fâs di plui, chê des Brassicacee. Te famee o cjatìn il capûs di culine di For Davôtri e il brocul furlan de Val Cose. Che atenzion! Nol à la rose. Ducj i doi si ju cjape sù ae fin de Sierade, cussì par dut l'Unvier i sin a puest. Però o vin di spietâ lis primis glaçadis, che a rindin lis lôr fueis plui tenaris. Pensait che la samence dal capûs e je simpri chê, di secui indaûr. Di fat, si cjatin tantis testemoneancis su cemût che si doprave il craut fat cun cheste ortaie. Il brocul furlan, invezit, al è stât coltivât par dut il Votcent e il Nûfcent. La sô semence inmò vuê e ven produsude intal cûr de Val Cose, in chel di Cjistelgnûf. Nol è mai masse tart par frontâsi te art a la jeche. Alore, prime di cjapâ sù svangje e riscjel, fracait il poleâr e notaitsi al canâl. Mandi!